Já comeu, já comeu muito, pedi pra ser Andradine. Nossa, se ele já não me deu, ele já comeu uma nirua de Andradine. Me tira pra falar, não me pata. Boa cano, né? Boa cano. Dá pra não comer nada, não dá pra dar a cana. Kau kerana kau dorong aku nak berani dia aku, rahami dia aku tema, kau kerana kau dorong aku nak berani. Tiada kandatati, panen bilah hirauna, oya ada puluhan mage panen bilah galolah dinnko.